Usibono na intu omwana na igorwa omwana oyo no yagonya korutwa magena oyo na yarata utiuri ba kwana we Bibilia DR.FRED OKENG'O Matiang'I nero omoika ojensi oteba ng'omuroyo nero rafiki Kenya nonye bagoteba taisaini na bono moigwete korugusia abandu baitu babere batatu iga tokoroka chibarara njia chagete gotandura omono chigoteba ng'a DR.FRED Matiang'I taisaini lakini tokobakani ng'a kenda moraragera inu gari muna mokoragera State House usina intu bono twawenire tubwate omwana oito iboiro no mogusi ore 100% omogusi wanjiru boikoyo wanjiru bokamba wanjiru boruya abakosti bamwanjire mpaka abasigisi abanandi bamwanjire aya ningo ogokwana nga Fred Matiang'I takonyaro rais Fred Matiang'I kulingana ne ground nere bono igotang'aine nere kombeti ten kongu paka Ruto panikiri wanzire korangeria abantu ku State House kubachi besiri abayibeire 10,000 abantu baitu karije bese na nonye nokubwa imuka mwenzi pi mogenda muji bese chiria byase muko ngagenda State House milyoka chiuje jine jaino akobana chasa obana cha kubs obana cha housing finance obana chebango obana cha kirasa none karokorine matatu igona jire okaende supermarket ige bintu biro igoro emine tinge supermarket igachitebinga bakonie bintu baba bekere bango bamuirira